chaque année, une rivière vient mourir dans le désert. Elle descend des hauts plateaux d'Angola, franchit près de 1600 km de terre brûlée et jamais n'atteint la mer. Au cœur du Kalahari, elle ralentit, s'étale, se perd dans le sable. Et là où elle se perd, un monde s'éveille. Cela pourrait n'être qu'une flaque oubliée au milieu des dunes. Mais c'est l'une des plus grandes oasis vivantes de la planète. Chaque année, 200 000 grands animaux suivent cette eau. Ici, tout commence par elle. Retenez cela, c'est la clé de tout ce qui va suivre. L'Okavango. C'est l'un des plus grands deltas du monde, mais un delta qui ne débouche sur aucun océan. Le fleuve Okavango naît des pluies d'Angola. Il coule vers le sud, gonflé, puissant, et vient buter contre les sables du désert du Kalahari, au nord du Botswana. Là, il n'a nulle part où aller. Alors, il éclate. Il se divise en 1000 bras, en lagunes, en marais, en îles sans nombre, et dessine dans le sable un immense éventail d'eau et de verdure, grand comme un petit pays. Puis, lentement, il s'éteint. Presque toute cette eau ne repartira jamais. Une part s'évapore sous le soleil, l'autre s'enfonce dans le sable. Le fleuve meurt ici, jusqu'à la dernière goutte. Et pourtant, c'est de cette mort que naît la vie. Le plus étrange, c'est le moment où l'eau arrive. Les pluies tombent en Angola au plus fort de l'été. Mais l'eau met des mois à traverser les plaines, patiemment, kilomètre après kilomètre, si bien qu'elle n'atteint le delta qu'au cœur de la saison sèche. Quand tout alentour n'est que poussière et soif, la crue avance enfin sur la terre craquelée. Une inondation qui arrive à contretemps. La bonne eau, au pire moment de l'année, ou plutôt au meilleur.
Devant la vague qui monte, le désert tout entier se met en marche. L'eau avance à peine plus vite qu'un homme qui marche. Sur son front, les libellules dansent, les grenouilles se réveillent et les premiers poissons remontent le courant tout neuf. Derrière eux suivent les hérons et les aigrettes, en longues files blanches, cueillant tout ce que la crue débusque devant elle. Mais ce paradis n'a pas été dessiné par l'eau seule. Il a été bâti patiemment par ceux qui l'habitent. Les premiers architectes ne payant pas de mine. Sous presque chaque île se cache un vieux monticule de termites. Grain après grain, pendant des siècles, elles ont remonté le sable et dressé des tours. Les graines s'y accrochent, les arbres y poussent, et la termitière devient une île. Des milliers d'îles du delta sont nées ainsi, d'un simple tas de sable et d'insectes. Puis viennent de plus gros bâtisseurs. L'hippopotame. Le jour, il sommeille dans les lagunes, à demi immergé, rien que les yeux et les naseaux hors de l'eau. Mais la nuit, il s'enfonce dans les roseaux pour aller brouter, toujours par les mêmes chemins. À force de passer, son corps massif ouvre de larges couloirs dans la végétation. Ces sentiers deviennent des canaux. L'eau s'y engouffre, les creuse, les élargit, et se ferait ainsi de nouvelles routes à travers le marais. Sans le savoir, l'hippopotame tient le delta ouvert. Là où il disparaît, les chenaux se referment et les roseaux étouffent l'eau vive. Il n'a l'air que d'un géant paresseux. C'est lui, pourtant, qui garde vivante la moitié de ce labyrinthe. Mais sous ces eaux calmes couve la violence. Chaque mâle règne sur son tronçon de rivière et ne tolère aucun rival.
Quand deux géants s'affrontent, les gueules s'ouvrent à angle droit, les longues canines s'entrechoquent et l'eau se trouble de boue et de sang. On les compte parmi les plus dangereux de tous les grands animaux d'Afrique. L'eau qui traverse ce dédale en ressort d'une pureté rare. Filtrée par des tonnes de papyrus et de roseaux, elle devient si claire qu'on en voit le fond à plusieurs mètres. En plein désert, le delta offre l'une des eaux les plus pures de tout le continent. Et puis, il y a le plus grand des bâtisseurs. Nulle part sur Terre, on ne compte autant d'éléphants qu'ici. Le Botswana en abrite près de 130 000, le plus grand troupeau du continent. Et à la saison sèche, beaucoup convergent vers l'eau du delta, par longues files silencieuses. Un éléphant adulte doit trouver, chaque jour, plus de 150 kilos de plantes et boire jusqu'à 200 litres d'eau. Pour cela, il marche sans faim, et personne ne connaît les chemins de l'eau mieux que lui. À la tête du troupeau avance toujours une femelle âgée, la matriarche. Elle porte dans sa mémoire la carte de tout le delta. Chaque gué, chaque île, chaque point d'eau des années de sécheresse. Le troupeau suit ses pas sans hésiter. Sa mémoire est leur assurance sur la vie. Quand un bras d'eau est trop profond pour être franchi à pied, les éléphants nagent. Les adultes se laissent porter, la trompe dressée vers le ciel comme un tuba. Mais pour un éléphanteau, la traversée est une épreuve. Il disparaît presque sous la surface, serré entre les corps des grands qui le maintiennent à flot. Ils atteignent l'autre rive. Le petit reprend pied, ruisselant, et court retrouver sa mère. Cette fois, l'eau a tenu sa promesse. Après l'eau, vient la boue. Le troupeau s'asperge, se roule, se couvre de terre fraîche pour tromper le soleil et chasser les mouches. Un instant, même les plus vieux redeviennent joueurs et les petits disparaissent
sous une pluie de limon. Là où il passe, l'éléphant sème. Les graines qu'il avale repartent, plantées dans le fumier, loin de l'arbre qui les a portées. Les trous qu'il creuse pour boire deviennent des mares pour tous les autres. Ailleurs, en Afrique, le braconnage a fait fondre les hardes. Ici, protégés, ils prospèrent encore. Chaque île du delta est un petit monde à part. Et sur les plus grandes vivent des animaux que l'on n'attendrait pas les pieds dans l'eau. Les girafes traversent les bras peu profonds, écartant leurs longues pattes avec prudence pour rejoindre les bosquets d'acacias. De là-haut, elles voient tout ce qui bouge dans la plaine. Sous elles, à l'ombre des figuiers, veille une troupe de babouins. Rien ne leur échappe. Quand un léopard se glisse dans les hautes herbes, ce sont eux qui, les premiers, donnent l'alerte. Et toute l'île, aussitôt, sait qu'un danger rôde. Dans les branches sautent les singes verts, à l'affût du moindre fruit, du moindre œuf oublié. Sur chaque île, la vie s'entasse, se surveille et ne se quitte jamais des yeux. Le retour de l'eau appelle une foule d'herbivores. Et certains ont fait du marais leur royaume. Le Kobelashwe. Ses longs sabots, écartés et allongés, l'empêchent de s'enfoncer dans la vase. Quand le danger surgit, il ne fuit pas vers la terre ferme, comme les autres. Il fonce droit dans l'eau. Là où le lion hésite, lui bondit dans de grandes gerbes d'eau, foulée après foulée. Le marais est à la fois son refuge et sa piste de course. Ils sont plus de 60 000 ici, à vivre les pieds dans l'eau. Plus discrète encore, une antilope que l'on n'aperçoit presque jamais.
le Sitatunga. C'est la plus aquatique de toutes les antilopes du monde. Il vit caché au fond des papyrus, là où presque aucun grand animal n'ose s'aventurer. En cas d'alerte, il s'enfonce dans l'eau, lentement, jusqu'à ne laisser dépasser que les naseaux. Et il attend, parfaitement immobile, que la menace passe son chemin. Peu de gens l'ont vu, moins encore l'ont filmé. Sur les nénuphars flottants marche un drôle d'oiseau aux pattes démesurées. Le jacana. Ses doigts immenses répartissent son poids sur les feuilles, si bien qu'il court sur l'eau sans jamais s'enfoncer. On l'a surnommé l'oiseau qui marche sur l'eau. Et chose rare, ici, ce sont les mâles, seuls, qui couvent les œufs et élèvent les petits. Et partout, en long cortège, avancent les buffles. Par centaines, ils traversent les plaines inondées. Serrés les uns contre les autres, ils n'ont presque rien à craindre. Un buffle isolé, lui, c'est une autre histoire. Sur les prairies plus sèches, en lisière de l'eau, se pressent d'autres troupeaux. Les impalas, toujours sur le qui-vive, prêts à bondir. Les gnous, en file nerveuse. Et le tsessébé, l'antilope la plus rapide de toute l'Afrique. Pour tout ce monde, l'eau est un rendez-vous obligé. Et le rendez-vous, souvent, est un piège. Là où les proies se rassemblent, les prédateurs ne sont jamais loin. Et le delta a forgé des chasseurs que l'on ne voit nulle part ailleurs. Les lions. Ailleurs, le lion déteste l'eau et fait tout pour l'éviter. Ici, il a dû apprendre à la franchir. Les lionnes du delta entrent dans les canaux, nagent d'une île à l'autre et vont chercher leur proie
là où aucun autre fauve n'ose les suivre. Une lionne s'avance, tapie dans l'herbe haute. Devant elle, un vieux buffle, un peu à l'écart du troupeau. Elle approche, pas après pas, l'eau montant jusqu'au poitrail. Mais le buffle a senti le danger. Il fait volte-face, tête basse, cornes en avant. Et derrière lui, tout le troupeau revient d'un bloc. Cette fois, la lionne renonce. Dans le delta, l'eau protège aussi les proies. Sur une île boisée, un autre chasseur préfère le silence. Le léopard. Solitaire, secret, il règne sur les arbres. Il chasse à l'affût, fond sur sa proie d'un seul bond, puis la hisse tout en haut d'un tronc, hors de portée des lions et des hyènes. Le delta nourrit l'une des plus fortes densités de léopards de toute l'Afrique. On peut vivre à quelques mètres d'eux sans jamais les voir. Mais le plus rare des chasseurs de l'Okavango n'est ni le lion ni le léopard. Le lycaon. On l'appelle aussi le loup peint. Aucun n'a le même pelage. Chaque robe, mêlée de noir, de fauve et de blanc, est unique, comme une empreinte. Il fut jadis l'un des grands carnivores les plus répandus d'Afrique. Il n'en reste aujourd'hui que moins de 7000 dans le monde entier. Et le delta de l'Okavango est l'un de leurs tout derniers bastions. Ils vivent en meute soudée, où tout se partage. Une seule femelle met bas. Mais toute la troupe élève les petits. Les chasseurs rapportent la viande aux malades, aux vieux, aux jeunes restés à la tanière, et la recrachent pour eux. Peu d'animaux prennent soin des leurs à ce point. À la
tanière, les petits attendent. Une seule portée peut compter jusqu'à 16 petits, la plus grande de tous les carnivores. Quand la meute rentre, gorgée de viande, c'est la fête. Les adultes se couchent, épuisés, et les jeunes réclament leur part, museau contre museau. Quand ils chassent, ils ne se cachent pas, ils courent. Ce n'est pas une embuscade, c'est une course de fond. La meute lance une antilope, se relaie, coupe les angles et puise sa proie sur des kilomètres. Chacun sait ce que fait l'autre sans un bruit. Là où le lion échoue le plus souvent, le lycaon, lui, réussit presque à chaque sortie. De tous les grands prédateurs du continent, c'est le plus efficace. Et pourtant, c'est aussi le plus menacé. Hors des réserves, tout lui est fatal. Les routes, les fusils, les maladies transmises par les chiens domestiques, les clôtures qui découpent son immense territoire. Une meute a besoin de centaines de kilomètres carrés pour vivre. Dans le delta, elle les trouve encore. À la nuit tombée, d'autres chasseurs prennent le relais. La hyène tachetée. On la croit lâche, charognarde, bonne à ramasser les restes. C'est une erreur. En clan, elle tue le plus souvent ce qu'elle mange. Et rien, dans une carcasse, ne lui résiste. Ses mâchoires broient l'os que nul autre ne peut entamer. Chaque nuit, dans le delta, lions et hyènes se disputent les mêmes proies. Une guerre ancienne, bruyante, sans fin. Deux clans qui se connaissent, se comptent et rarement se pardonnent. Sous la lune, le marais change de visage. Les cris portent loin sur l'eau noire, et milieu, invisible, s'ouvre dans l'obscurité. Du fond des roseaux monte alors un chœur immense. Des milliers de rainettes, pas plus grandes qu'un ongle, appellent dans la nuit.
un vacarme minuscule, fait de millions de voix, qui recouvre presque le bruit du fleuve. Au lever du jour, un autre peuple reprend le ciel. Le delta est l'un des plus grands sanctuaires d'oiseaux d'Afrique. On y a recensé plus de 400 espèces. Certaines viennent d'un bout à l'autre du monde pour ces eaux. L'aigle pêcheur. Son cri, lancé du haut d'un arbre mort, porte sur toute la lagune. C'est, dit-on, la voix même de l'Afrique. Il guette longtemps, immobile. Puis il plonge, serre tendu vers l'avant et cueille le poisson à la surface sans presque ralentir. Au ras de l'eau file le bec en ciseau. Sa mâchoire inférieure, plus longue que l'autre, fend la surface comme une lame, prête à happer le moindre poisson sans même regarder. Sur les berges de sable, des milliers de guêpiers écarlates creusent leurs terriers côte à côte et couvrent la rive d'un tapis de rouge et de bleu. Plus loin, dans les prairies humides, s'avance à pas lents l'un des oiseaux les plus rares du continent, la grue caronculée. Il n'en subsiste que quelques milliers, et le delta est l'un de ses ultimes refuges pour nicher. Chaque soir, le ciel s'embrase. Et pour un instant, l'eau, la terre et l'air ne font plus qu'un. Puis, lentement, l'eau commence à se retirer. À mesure que le soleil boit le delta, elle se replie vers les canaux les plus profonds. Les mares s'assèchent une à une. Les poissons se retrouvent prisonniers de flaques qui rétrécissent d'heure en heure. Pour ceux qui pêchent, c'est un festin. Autour des dernières mares, la soif rassemble tout le monde. Éléphants, zèbres, antilopes et fauves se croisent au même point d'eau, dans une même poussière dorée.
une trêve fragile que le moindre craquement peut briser. Le crocodile du Nil. Il attend depuis des millions d'années, presque inchangé. Immobile à la surface, il laisse la soif faire tout le travail à sa place. Car tôt ou tard, tout ce qui vit devra venir boire à sa portée. Un troupeau de zèbres s'approche du bord. La soif l'emporte sur la peur. Les museaux touchent l'eau. Rien ne bouge. Puis, en une fraction de seconde, la surface explose. Cette fois, le fauve manque son coup. Les zèbres s'égaillent dans un nuage de poussière et d'éclaboussures. Le vieux crocodile s'enfonce sans un bruit. Il n'est pas pressé. Demain, ils reviendront. Quand les dernières mares disparaissent, les éléphants, eux, ne s'avouent pas vaincus. Ils creusent. Avec les défenses et les pieds, ils fouillent le lit sec des rivières, jusqu'à faire sourdre un mince filet d'eau. Et derrière eux, tous les autres accourent boire à ces puits qu'ils n'auraient jamais su creuser seuls. Même dans la sécheresse, le géant reste le donneur d'eau. Loin au nord, un autre mouvement se prépare. Quand les premières pluies reverdissent les plaines salées, des milliers de zèbres se mettent en route. Ils parcourent près de 500 kilomètres, aller et retour, entre le fleuve Chobe et les prairies de Nengxai. C'est la plus longue migration terrestre de toute l'Afrique. Plus longue encore que celle des gnous du Serengeti. Et nous ne l'avons découverte qu'il y a quelques années à peine. Depuis toujours, elle passait, invisible, sous nos yeux. Tout ce monde tient à un fil, et ce fil, c'est l'eau. Car la source du delta n'est pas ici.
Elle est ailleurs, à des centaines de kilomètres, dans les montagnes d'un autre pays. La pluie qui fait vivre le Botswana tombe en Angola et en Namibie. Et cette eau, aujourd'hui, on la convoite. En amont, on parle de barrages, de canaux, de pomper le fleuve pour les villes et pour les champs. Sous le bassin, on cherche déjà du pétrole et du gaz. Il suffirait de retenir un peu de cette eau, tout là-haut, pour que le delta, tout en bas, commence à s'éteindre. Ailleurs, de longues clôtures, dressées pour le bétail, ont déjà tranché les routes que les troupeaux empruntaient depuis des milliers d'années. Des hardes entières sont mortes contre ces barbelés, faute de pouvoir rejoindre l'eau. Et le climat, lui aussi, se dérègle. Certaines années, déjà, la crue arrive plus tard, plus basse, plus courte. Un delta qui dépend d'une pluie tombée dans un autre pays est un delta d'une fragilité extrême. Il aura fallu des milliers d'années pour tisser cet équilibre. Il suffirait de quelques décisions, prises très loin d'ici, pour le défaire. Mais rien n'est encore perdu. Le Botswana a fait le choix de protéger ce trésor. Au cœur du delta, la réserve de Moremi fut l'une des premières d'Afrique créée par les habitants eux-mêmes pour sauver leurs terres. Et en 2014, l'Okavango est devenu le 1000e site inscrit au patrimoine mondial de l'humanité. Tandis qu'ailleurs les éléphants reculaient, ici, ils sont restés. Plus nombreux que partout ailleurs sur la planète. Les loupins y courent encore. Les lions y nagent toujours. Chaque année, la même promesse se répète. L'eau descend des montagnes, traverse le désert et fait refleurir le Kalahari. Il suffit, pour que cela dure, de laisser cette eau couler librement. Car ici, tout commence par l'eau. Protégeons la source
et le delta renaîtra saison après saison. L'Okavango n'est pas seulement une oasis perdue dans les sables. C'est la preuve qu'au bout même de la sécheresse, la vie peut encore triompher.